الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул, рахӀимагьуллагьасул, Мухтасару ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, амма фадилату тагӀлим, ай чияда гӀелму малъиялъул хиралъийин абунани, فيدل عليه قوله تعالى, гьелде тӀуритӀел гьабула Аллагьасул рагӀиялъ: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة абураб. Тафсиразда гьелъие гьабулеб магӀнаялдасан ккола: واذكر أيها الرسول, дуца рехсейила, авараг, إذ أخذ الله سبحانه العهد, Аллагьас къутӀи буси, المؤكد, муаккадаб, чӀванкъотӀараб, على جميع الأنبياء, кинаниги анбияазда тӀад. Аллагьас гъозухъе Къуръанги рещтӀидал, гьединанго وحكمة, Аллагьас гъозухъе хӀикматги кьедал, ай хӀикмат гьаниб гьеб кколеб бу нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀакъалъулъ хъварал цинги аятал: ثم جاءكم رسول من عندي, цинги нужехъе вачӀидал жинда аскӀусан расул, ай нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, مصدق لما معكم, нужехъ бугеб жо жинца ритӀухъ гьабулев, لتؤمنن به ولتنصرنه, нужеца гьесда иманги лъелин абун, гьединанго гьесие кумекги гьабилин абун. Гьединанго цоги Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб бугеб, гьелда гурелъараб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب, дуца рехсейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас къутӀи буси тӀехь рещтӀарал гӀадамаздасан, гьаниса мурад ккола ягьудиял, لتبيننه للناس, жодоца гьеб гӀадамазе баян гьабизего гьабилин абун, ай жодохъе рещтӀараб тӀехьалда бугеб жо, ай Тавраталда бугеб жо, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀакъалъулъ ругел сифатаздасан, ولا تكتمونه, нужеца бахчизеги бахчиларин абун, гьезухъа бусараб къутӀи дуца рехсейила. Аят ккола хадубехун: فنبذوه, гъоз гъоб нахъе рехана, وراء ظهورهم, мугъалде нахъе, واشتروا به ثمنا قليلا, гъолъухъ гӀарацги бусана, бахчун таралъухъ, فبئس ما يشترون, ай гьез гьелъухъ бусулеб жоялъул, ай квешлъигойила, гӀодобегӀанлъигойин абун. Гьаб буго ягьудиязул хӀакъалъулъ. Гьанже нилъ ула цӀалу гъобги ягьудиялги какун, инарищха? Какизе чи щва, нилъее щиб къварараб? Но нилъ ругьунлъизе ккола цо-цо гъоб стрелка нилъеде вуги буссизабун. РухӀу баяналда щиб хъвалев вугеб? РухӀу баяналда хъвадулеб буго, гьабго аят рещтӀулила гӀалимзабазул хӀакъалъулъги, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалдасан жодоца шаргӀияб хӀукму баян гьабичӀунани букӀине кколеб куцалъ. Гурищха? БукӀине кколеб куцалъ. Гьаб гьечӀо цохӀо ягьудиязда къуллъун чӀараб. ХӀакъикъаталда аварагасул сифатазул хӀакъалъулъ ягьудиязул цинги рахъалдасан бачӀараб бугониги, гьалъ нилъедеги щой гьабулила, нилъецаги гъодинанго шаргӀияб хӀукму баян гьабичӀого бахчун толеб бугунани. Гьелъ гӀелму абулеб жо, гӀалимчи абулеб жо щехи ралъараб щай гурелъидал, гьеб букӀиналъе гӀоло ответственность. Ответственность, захӀмалъиялда релълъун букӀула кьулев ажруги. БукӀинарищха, нужеда бигьаяб хӀалтӀухъ гӀемерав харж кьулев бихьани? Кьуларо. Гьелъ гӀелму ккола хӀакъикъаталда захӀматаб жо, цӀализеги захӀматаб, гӀамал гьабизеги захӀматаб, гьелъ руго Аллагьас гӀалимзаби кӀуду гьарун ругел. ЦӀализеги учузго гъов цӀалани, бичча-бихъанте абун, гӀамал гьабиялъулъги халтураб бугунани, цинги, «إنما يخشى الله من عباده العلماء», нилъер хӀакъалъулъ бачӀулеби? БачӀуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, тӀоцебе дида, хадуб нужедаги. Ва Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, لما قرأ هذه الآية, гьаб аят цӀалидал, قال, жинца абуна: «ما آتى الله عالما علما», Аллагьас гӀалимчиясе гӀелму кьечӀила, «إلا أخذ», жинца босун гурони, «عليه», гьесда тӀад, «الميثاق», мисакъ, «ما أخذ على النبيين», дол анбияздасан босараб киниги, «أن يبينه», жинце баян гьабиялдалъун гӀалимчияс, «ولا يكتمه», жинце бахчиларин абунги. Ну гьаниб цо-цо бакӀ букӀула гӀелму бахчизе ккарабги. БичӀчӀулеб гури, гӀам гьабун жо букӀуларо. Жиб-жиб жоялъе агьлу вукӀула, агьлу гьечӀеб бакӀалда гӀелму лъеги, гьеб абулеб бу болъони гарбуда жавагьирал якъут тарай гӀадинасеб жо бугила, ислам биххизабизе кумек гьабиги бугила, гьеб ал-Имаму Гъазалияс хадусел томазда рехсулеб бу. Гьелъги долъги хъван ГӀабдулкъадири Сафадияс байтазда жаниб байтал: «واكتم علومك حتى تلقى طالبها», нужеца гӀелму бахчейила, «حتى تلقى طالبها», хӀакъикъаталда гъов тӀалаб гьабулев тӀалиб ватизегӀан, «وقل سلاما», нух битӀагин абе, «لأرباب الجهالات», ай жагьилаб агьлуялдехун. Щегурелъидал, маххул гьадинасеб цо таманча нилъеца босулеб бугони, психически унтаравгищ гьечӀищ, медицинский рахъалъ унтаравгищ гьечӀищ, кинаниги документал гьарун, росдал дибирасул печать, советалъул печать, ходатайство, киналго документалги тӀалаб гьарун, хадуб кьула осухъе цо гӀущтӀур кьансе таманча, эбги резина кьвагьулеб гурищха? Гьеб мехалъ гӀелму хӀакъикъаталда бокьухъе кьезе бегьулищ, щибго халги гьабичӀого? Дида гъосул ният лъазе кколаро, аб лъазе кколаро, доб лъазе кколаро, гьебги бегьуларо, ще? Ал-Имам Гъазалияс хъодулеб: дуца хвалчен бичулаго цо загьириял гӀаламатал гӀаги, дуда лъазе кколила дуца къатӀигӀу тӀарикъасейищ гъо бичулеб буго, яги къатӀигӀу тӀарикъ гуресейищ гъо бичулеб буго. Дудаги ккезе бегьуларила, гьеб дида тӀадаб гьечӀин абун, ще, дуца гъодинан гӀелму малъанани, лъабабилеб, ункъабилеб томазда хъвалеб ккола ахирисеб томалда, мун кколила дуца цо-цо бакӀалда мини-даччалал гьарурав чи, даччалил бакӀалда чӀун халкъ къосизе. ЛъикӀара гьечӀищха? Гьелъ нужедалъе гӀелму гьеб ккола аманат. Гьелъ нужеца гӀелму малъулеб мехалъ кӀванагӀан, загьирияб гӀелмуялда цадахъ чиясе ахлакъазул гӀелмуги малъе, хадуб гъов чи лъугьинчӀого вукӀине кӀалцӀуда хьихьараб бихьин хӀама гӀадинан цоллъарав, гьабизе жо тӀагӀарав. Гьелъ мех-мехалъ нахги бахизе ккола чадида, къвакӀичӀого вукӀизе. Бахизе ккеларищха? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. وقال صلى الله عليه وسلم абуна, لما بعث معاذا إلى اليمن, Йеменалде МугӀаз витӀидал, لأن يهدي الله بك رجلا واحدا, дудалъун цо чи тӀувитӀийила, خير لك, дуе лъикӀаб буго, цо-цо риваятазда гьаниб нижехъ бугеб нусхаялда أحب إلي абун, жиндие цӀикӀкӀун бокьулеб бу, من الدنيا وما فيها, дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугеб жуялдасагийин абун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, гӀелму чияс цӀалулаго стадияби ругелъи гъосие къварагӀулеб жоялъул. Гьеб хъодулев ХӀасан устарас къуддиса сирруяс гӀури вукӀарав гӀалимчи ХӀасан ал-ГӀуриясухъе. Гьев кколан къуддиса сирру МухӀаммад ГӀарифил вукӀарав учитель. إلى الأخ المحبوب والخليل المقبول, вокьулев вацасдейила, къабулав гьудуласде, ал-гӀалим ХӀасан ал-ГӀуриясде, السلام عليكم, Аллагьасул салам лъеги, إلى يوم الدين, къиямасеб къо щвезегӀан, ورزقكم, нужееги кьеги, علما وعملا, гӀелму, гӀамал. Гьаниб гӀелму абидалги гӀелму кӀийде бачӀула гьаниб. Цо гӀелму бачӀула загьирияб гӀелму, цо гӀелму бачӀула инсанас жиндирго батӀиналда хадуб контроль гьабиги, ХӀасад букӀа, хӀикъд букӀа, загьиралда бича-хисулеб къайи гӀадин гьесие жо гурелъидал гъо бугебха. Рияъ, гӀужбу, сумгӀат, гъолъул гӀулумал, цинги гьадинго тӀухьудасан цӀалун лъазегицин захӀматал руго, рукӀинарищха? Рияалда абула аш-ширкул хафи. Гурищ абулеб? Аш-ширку гъоб захӀмат абу. Загьиралда как базе бигьаяб жо бу. Загьиралда как базех. Хасго цо хӀинцав чи вугунани, гӀодов виччан балев вукӀинарищ? Амма бералги къанщун, ракӀги гӀицӀабун, Аллагьасде хунусун, дуниялги нахъе гьабун как базе бигьаяб жо бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъин цохӀо загьиралда, оболочкада, хъалалда гӀунчӀезе бегьулар. Гьелъ гӀелман ва гӀамалан, гӀамалги, гӀамал гьечӀеб гӀелмуялъги щибха кьелеб? Аллагьумма инни агӀузу бика мин гӀилмин ла янфагӀу, гӀамал гьечӀеб, ва истикъаматан, хадуб бачӀула истикъама, витӀун чӀе. ГӀелму букӀине ккеларищха, лъазе ккеларищ кин чӀулев абун? ЧӀеги къварагӀиларищ гӀамал, ва истикъаматан, истикъама, ва тавфикъан, гьемаха бачӀулеб жо бу тавфикъ. Тавфикъги Аллагьас кьулеб ихлас халабун, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу, ихлас халабун кьула тавфикъ. Тавфикъ щиб бугеб? Данде битлъинаби. Гьанже нилъеца халабе ручкаби рун, нилъер кьерал букӀани жанибе гьабула паста, букӀани къватӀибе гьабула, букӀани щивал пастаби гьадин-гьадин гьарулел, алъул хъвадулев жо гьечӀебах. Домаха чун-чун имамзабаз хъвараб гӀемерабги буго. ЧӀишха, чун-чун хъварабха, чангу томал руго. Доб ккола дозе заманалда жаниб заманги батана, баракатги лъуна Аллагьас, тавфикъги кьуна, данде битлъинаби кьун. Нилъер мисал буго, бечедал чагӀазул мисал, жакъа Дагъистаналда ругел миллиардал ругел, амма вас унтун, чӀужу унтун, авария ккун, гьаб лъун кидаго проблемабазда ругел. Проблемабазда ругел. Цинги, хӀакъикъаталда данде битлъун букӀарани, доб буцӀцӀи кинха ина, нах гьадин ине вукӀинан. Гъодинанго гӀелмуги Аллагьас тавфикъ кьураб махалъ, добги букӀула гьадин инев. Гьеб бу жакъа нилъеца тӀалаб гьабизе кколеб жо. Ва гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кагъат халатаб буго, иншалла рахман, бахъизе бегьула нужеего. Ва гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀелму цӀаларавщинав чи рагӀалиги щоларо. Гьанже Хасавюрталда жанив цӀаларавщинав чи рагӀали щун вукӀарани, гьанив Хасавюрталда нужеда дуниялалъул реклама цоци михьуларун кинал диниял рекламаби рукӀулан. Гьебги бу Сайфулла Къадияс «Мавакъифу садаталда» хъвадулеб. 75-абилеб страница, неца нужее ургъун цӀалулеб жо бан, нилъеда гӀелму щиб жойиле лъазе букӀизе. Гурищха? ИгӀлам, дуда лъайила, айюгьал гӀазиз, ле, хирияв вац. Сайфулла Къади къуддиса сирруясда магӀарул мацӀ лъалев вукӀарав, ще, эменги, цингиха, исул щуявго вацги салтӀа цӀалулев вукӀарало. Живгоги вукӀарав ЧӀарада руччив цӀалулев, гьелъ гъосул диалект буго, цинги руччисезул. Хадув жив вукӀарав кудалив цӀалулев. Руччив цӀалулев лъарав вуго гъосда ШугӀайбу Багини, кудалив цӀалулев лъарав вуго гъосдаха ХӀасан устар къуддиса сирру, цинги гъодин ккараб бу лъай-хъвай. ИгӀлам, дуда лъай, айюгьал гӀазизила, ле, хирияв вац. Ва гӀелму нилъер заманиялда дагьаб гӀелму буго. Нилъер заманиялъ гӀелму дагьаб буго. ХӀакъикъаталда дагьаб гӀелмуги букӀинарищха, щайилан, гӀелмуялъе жаниса рухӀияб, духовный къуват гьечӀунани, цохӀо загьирияб жоялъ щиб кьелеб? ХӀакъикъаталда мужаррадаб расму гуруго, нижедаги бихьулеб бакӀалдаса гьечӀо. Гьелда хадуб ижтигьад гьабулев гьечӀелъул илал вахӀид, багӀдал вахӀид, цуцуяс гуруго. ХӀакъикъаталда дагьаб гурун гьечӀила, дагьаз гуруни цӀаги бахъулев гьечӀила. Кьухъа Султан МухӀаммад рахӀимагьуллагь Сириялде вачӀарма кӀудияв зал цӀуму ан нилъер лъималазул. Дос дуба абура рагӀи бу. Нижни домаха рукӀичӀо, ниж кире ккун рукӀарайла. Но нижеда видеолсан бихьанав. Ще, возраст барав чиги вукӀун, гӀемераб жуги бихьиялъ абураб жо досдавха. Дос абуна, дозал цӀурав щинав нилъер лъималазда, нужерила Дагъистаналъе цо лъабго гӀалимчи вахъани кӀудияб жо бугилан. Абулев чи? Лъабго чи вахъаниги. Ще, гьабго жо Сайфулла Къадиясги абулеб. Щегурелъидал илал вахӀиду багӀдал вахӀид, гьужумалъ улаго аскарги гъурун лъабго чи щулев киниги байрахъ хъуде, доб байрахъ хъуде щаравги цо лъугьулев, политика цо лъугьулев, цӀаруда хадув, цо байрахъги ккун чӀарав вукӀинарищ хадув вацӀунун дабги. Ва щибав чи щулевги гьечӀо букьиялдалъун, щай абуни, букьи сидкъуялдалъун гьечӀелъул, сидкъ гьечӀолъиялъ ритӀухълъиха. Ва щваравги гӀамал гьабулев гьечӀо, гьединаб гӀелму лъугьун буго магӀрулав, къабул гьечӀев. Ай гьединаб гӀелму жиб лъугьун бугила тараблъун, къабул гьабуларевлъун, матрукаб, истигӀмал, гӀамал гьаби гьечӀеблъун. Гьеб буго Сайфулла Къади къуддиса сирругьу хъвадулев, гьелъ нилъеца кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола гӀелму цӀализе, бажарараб куцалъ нилъеца гӀамалги гьабизе. Жайизабаз гӀалимзабийилан мугъ кьоларелъун гьарурал махадал, кверазда убачал гьарулелъун дол гьаризе лъугьараб махалъ, цинги цо-цо ресалда вугез дамагъа шайкибе кисини къазабураб махалъ, дабагӀаги яхӀ нилъедаги букӀиз ккеларищха? Ккеларила? Я. ГӀаги букӀиз, дол нилъеца махсарде кквезе бевули, щуго соналъ мадрасалаги вакъфуялъ буцӀи кваладулев вуго, цинги гьемаха хадув цинги вихьун щулев гьечӀо. Гьеб жо ккола хиянат. Гьелъ гӀемер тӀухьдулги цӀализе кколаро, Бидаятул Гьидаяталда имам Гъазалияс хъвадулев вуго гьединан квараб вакъфу хӀалалаб букӀуларилан. БукӀинищха? ЛъагӀалица нилъер рокъо цо чи кванан, ишкьила нилъеда габичӀо арама нилъес досда гӀемер жо рикӀкӀун. Ункъо-щуго соналъ Аллагьасул вакъфуги кванан арамаха досда Аллагьас медалищ бали, уй? Баларелъидал, гьелъ нилъецаги нилъедаго хадуб контроль гьабизе ккола. Гьебги кӀучуге нужеда. وقال عمر رضي الله عنه ясамуна: من حدث بحديث فعمل به, щив чи вугониги жинцаха хӀадис бицун, цинги гъоб хӀадисалда гӀамал гьабун, فله مثل أجر ذلك العمل, гьесие бугила гьеб бицараб хӀадисалда гьабураб гӀамалалъул ажру. وقال معاذ بن جبل цамуна في التعليم والتعلم, гӀелму малъиялъулъги тагӀаллум лъазабиялъулъги. ورأيته, дида бихьанилаха, أيضا гьединго مرفوعا. Аварагасде гӀунтӀизабуралъул Байкъуниял хъвадулев, وما أضيف, жиб гӀунтӀизабура, للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع абун. تعلموا العلم, нужеца гӀелму лъазабе, فإن تعلم العلم لله حسنة, Аллагьасе гӀоло гӀелму лъазаби гьеб хӀасана бугила, лъикӀлъи, وطلبه, гьеб тӀалаб гьабиги, عبادة, гӀибадат буго. Гьелъ ал-Имаму Нававияс Мингьажалъул авалалда щибилан хъвадулев вугеб, цинги مما أنفقت فيه نفائس الأوقات, бищун багьа тӀадегӀанаб заман хвезабизе рекъараб гӀелму бугил. Ну гьаниб ният гьав чиясул бацӀцӀадаб бугунари, гурищха? ودرسه تسبيح, ай, гьеб цинги жинца дарс цинги хакье, гьеб цо-цо нусхалда буго, ومدارسته абунха. Жинце малъи тасбихӀ буго. والبحث فيه, гьелъулъ бахӀс гьаби, جهاد, жигьад буго. БахӀс гьаби. Ну гьаниб бахӀсги букӀине ккола ихласалъул нухалда. Ихласалъул нухалда. Ну нилъер гъоб ихлас дагьгуни букӀуларо. Ще? Ще букӀулари? Мисалха, ал-Имаму ШафигӀияс абун буго, жинца цониги чиясдехун муназара гьабичӀила, досул рахъалда доб бергьенлъи, досул рахъалда доб букӀизе бокьун гурого. Гурищ бугеб? Аллагьас жиндие досие букӀизе бокьия, жиндие Аллагьас дов гьавуланила. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Гурищ бугеб? Нилъер щиб хъван букӀулеб? Цо рес гьелда вуго чияс машинаги лъула гьоркьоб, кинавго вукӀула Volkswagen, Volkswagen, Volkswagen. Гурищха? Аллагьу акбар, хай Гитлерил абизе хутӀун букӀула. Цинги ихлас букӀулев гъуба? Я, гьелъ нилъги рукӀизе бегьуларо, цо гьанал кесек рес гьалда вуго чияс бакьулъеги рехун рагъизарули гьабилъун рукӀизе бегьулиле? Гьелъ нилъ рачула цоцадехун жахӀдаялде, ас досулъ къец гьабиялде. Дос асулъ къец, къец лъикӀаб бу, мунафас лъикӀаб бу, амма дола тӀад рагъи рекъон букӀули? Я. БукӀуларелъидал, гьелъ додинал жаласе нилъ гӀицӀлъизе ккола. КӀванагӀан нилъеца гъол гӀолохъабаздаги малъизе ккола, довги дур диналъул вац вуго, гьавги нилъер диналъул вац вуго, спортсменазул чанги нижее берцин бихьулеб жо, шаргӀалъ бегьизабураб спорт бугунани, Бергьизе цуяв бергьила, къуне цуяв къуйна, амма доз къвалги бан, щибго цоцадехун ракӀ квешлъи дозул букӀулар. Жиги-жуги чанго спортсмен вуго, жиндир напарник бергьизе тарав, ще, дов чи эбел хвараб гӀужалъулъ вукӀунеги, эмен хвараб гӀужалъулъ вукӀун. Ще, къуниги къун, доб ракӀ бекиги дос тӀаде биччаларилан. Нилъер букӀулей гьединаб жо? Я, нилъ рукӀине рекъарал гьечӀищ гъолъие? Ругеллъидал, гьелъ нуж рукӀуге мужаррадал, дунги батӀалъи гьечӀо, гьаб нецц бицулищ нуж, диегоги бицулеб жо бу. Нилъ рукӀине бегьуларо мужаррадал кӀал хъахӀаллъун. КӀал хъахӀлъи гуро къварагӀун бугеб, нилъее къварагӀун буго сулукги, гӀамалги берцинго бихьизаби. Гурищха? Гьеб нилъее къварагӀараб жо, гьеб нилъеда кӀучезеги рекъоларо. Дуниял Аллагьас кьечӀого букӀуларо, кьечӀони кьечӀого букӀа аби гьеб. Гьеб кутакаласан чара гьечӀеб важный жо гуреб. Ризкъи нилъее Аллагьас кьечӀого толаро, нилъее хӀажатаб къадар Аллагь гьелъие гъуркьеги чӀун вуго. وتعليمه, гьеб малъила, لمن لا يعلم, лъаларев чиясда, صدقة, садакъа бу. وبذله لأهله قربى, цинги гьелъул агьлуялъе гьеб кье. Гьелъул агьлуялъе قربة, Аллагьасдехун гӀагарлъи бу. وهو الأنيس في الوحدة, гӀелму бугила мунго дудаго вугеб махалъ ракӀ гъе. РакӀ гъеха. Нуца хал гьабе, чанго гӀалимчи вуго тӀухьдаде къулун, салафу-салихӀуназул гӀумруялда жанив вугев, яги имамзабазул гӀумруялда жанив вугев, ХӀулятул Авлия цӀаланиги, цоги-цогидал тӀабакъатал цӀалани гурищ бугеб, Субкиясул ТӀабакъатул ШафигӀия букӀа, ТӀабакъатул ХӀанабила букӀа, ТӀабакъатул цинги ХӀанафия букӀа, ТӀабакъатул Маликия букӀа, тӀабакъа ккола жиб-жиб векалъ рахъарал гӀалимзаби жиб-жиб мазгьабалъул. Дозул сулук, дозул гӀумру, гьелдаса кӀудияб лаззат чиясе букӀизе рес буги? Я, лаззатха. Гьелъ нуецаги шукру-рецц гьабизе кколеб буго Аллагьас нилъ Аллагьасул калам бичӀчӀулеллъун гьари. والصاحب في الخلوة, мунго дудаго вугеб махалъ гъов сахӀибги вугила, гьалмагъги вугила дуе. Нуца хал гьабе, ал-Имаму Сарахси гъуялъул тӀамураб махалъ, дос щибго жо хъати кьечӀев чияс абу-абураб жо гъуялъул цинги кӀалтӀуда сверухъ ракӀарарал мутагӀилзабаз хъван буго чанго томалъул Усулу Сарахси. Ручка-къаланги босун мутагӀилзаби. Нилъер гӀадин гуроха, учитель туснахъалъун тӀамун мутагӀилзаби лъу тугьунатул жалги жайин тӀамизе гурин амха. Сверун-тирунги рукӀун хъван Усулу Сарахси. Гъос абу-абураб хӀарп камичӀого жиб-жиб накълуги рехсун гъоб тӀухьудаги бугеб. Гьебги рахӀат гьечӀи, яги русана чӀумал, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь, гьелъ бусурбанчиясе кибго лъикӀ букӀула. Туснахъалъув тӀамунигицин нарушение гьабун гуроха. Нарушение гьабичӀ тӀамунгицин, машалла, цӀакъа бакӀ щвана рахӀаталда Аллагь рехсез. Гурищха? Я чӀужуялъ бетӀер гӀадал гьабулареб, я лъималаз бетӀер гӀадал гьабулареб. Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. Пайда босулев вугони, букьараб бакӀала базар батулев гьечӀи ахираталъул базар. Амма дуниялалъул базар батуларо. КӀудияб тукан вугев чи вачужавин тӀамун досул бизнес хула. Амма динияб рахъалдасан Аллагь разилъи хулев буги? ГьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуеца гьелъ пайда бусе. والصاحب في الخلوة والدليل على الدين. Гьединго диналде тӀуритӀел гьабулеллъунги гьеб гӀелму буго. والمصبر على السراء والضراء. Гьединанго жинца сабру гьабизабулевги вуго гӀатӀилъиялдаги захӀмалъи-къварилъиялдаги. والوزير, вазирги кколев кумекчи, عند الأخلاء, гьудулзабазда аскӀов, والقرين, гьудулги ккола гьев, цинги гьанив вазир абулев замхӀисабха, والقرين, гьудулги кколев عند الغرباء. Ай, цо гъарибияв чи, цо гӀадан гьечӀеб бакӀал мунго вугеб маха цадахъ тӀехь бугунани, рукьараб шагьаралде щваниги тӀехь цӀалулев вукӀинарищха, гьалмагълъунги гьеб букӀула дуе. ومنار سبيل الجنة, гьединго алжаналъул нухалде мун тӀувитӀулеб маяк, ишара гьабулебги гьеб бугила кунчӀиги, يرفع الله به أقواما, Аллагьас гьеб гӀелмуялдалъун гӀадамал тӀадегӀан гьарула, гӀелмуялъул къиммат жодоца гьабунани, гӀодобегӀан гьабунани гуроха. فيجعلهم في الخير, лъикӀлъиялъулъ Аллагьас гъол гьарула قادة, бутӀруллъун, هداة, цинги-ха жодоца гӀадамал тӀуритӀулел, يهتدي بهم, жододалъун гӀадамал тӀуритӀулел, أدلة في الخير, лъикӀлъиялъулъ цинги жодоца тӀуритӀел гьабулеллъун. تقتص آثارهم, гьезул асаразда нахърилълъугьула гӀадамал. وترمق أفعالهم, гьезул афгӀалазухъ балагьула, ва пулану гӀалимчияс гьадин гьабуна абун, гьелъ нилъ рукӀизе бегьуларо, нилъехъ балагьун жагьилзаби къосинарулеллъун. وترغب الملائكة في خلتهم, малаикзабазул къасд кколила гьезулгун гьудуллъи гьабиялде, وبأجنحتها تمسحهم, жодор куркьбуздалъун магӀнавияб куцалъ гьезда бахъула. وكل رطب ويابس, кинабниги, цинги чӀагоябги бакъварабги жо, жамадатаздасан, несуществительноялдасан, لهم يستغفرون, гъозие мунагьал чури тӀалаб гьабулев вукӀула, حتى حيتان البحر, ралъдалъ ругел ччугӀбузгицин, وهوامه, гьединанго гьеб ралъдалъ ругел цинги гьавамазги, гьавамал щалил абунани, كل ما له سم قاتل, кинабниги чи чӀвалеб загьру бугеб жо рагӀулеб. وسباع البر, гьединанго ракъдаллъиялда ругел жанаваразги, وأنعامه, ва гьанир ругел хацинги хӀайваназги, والسماء ونجومها, зобалазги, гьединанго цӀвабзазги гъосие мунагьал чури тӀалаб гьабула. Щай мунагьал чури тӀалаб гьабула? Щай гурелъидал гӀалимчияс вагӀза гьабулеб букӀун: «Ле, гӀадамал, нужеца гӀалахъ бухӀуге, гьунир цӀунцӀраби рукӀула, нилъеца рухӀул гӀадинан руччабазда хер бецизе кӀучун букӀун, харицелги бусун. Ле, гӀадамал, нужеца электронный удочкаца ччугӀби чӀваге, хвезавула, нуж жакъа нилъее мунагьал чури тӀалаб гьаби щакаб жо. Ще? Щай гурелъидал гӀемерисеб вагӀза букӀула нилъер, дидаги хъвагеги, хъващиги къутӀугеги абун, дов 14 соналъ цебе бугеб жоялдасан бицулеб. Гьел кӀванагӀан гӀалимчи вукӀизе ккола, жив вугеб обстановкалдасан вагӀза гьабулеб. ВагӀза батӀаяб жо буго, дарс батӀаяб жо буго. Рузман къоялъ гьабулеб вагӀза буго 15 минуталъ гьабулеб вагӀза. 15-20 минуталъ гьабулеб вагӀза дур букӀине ккола жамагӀат бакӀарараб махалъ, киназдего щвей гьабулеб тагӀриф гӀадинасеб жо, الجامع المانع, жамигӀ кинабго жанибеги бачараб, лишний жо къватӀибеги гьабураб. Гурищха? ТагӀрифалъул магӀна الجامع المانع гьединаб букӀизе ккола. Цинги инего мун дов кидалаго вукӀарав цо жалице лъугьулев вуго, дудаги цо гӀакъуллъай бугес кӀалалъ абичӀони абулев вукӀун, ле, хъирсил цӀубун халкъ, цогидалъул цӀубун халкъ гьалъул бицулани, чума буго багъарун, дуваса бедуго жоялъул бици щиб бугеб абун. Гъодин бегьули? Бегьуларо. Гьелъ нужеца гьарулел вагӀзаби гьедин гьаруге. Жагьилзабаз, нилъеца жагьилзаби никӀула, гъоз чанги нилъер ошибкаби ритӀизарул. Мунал чураги жиндир Новый Кумухалда вукӀарав Будунов Сайфуллагьин абун. Дос больницалда 15 соналъ цере нижгун цадахъ ругема гьеб абуна, жодор бакӀалде вачӀарав молодой дибир ругила абуна дос, лъабго-ункъо рузман анила бакъ-муцӀ кквеялъул бицулеб. Я гъари ГӀали-хӀажи, абулев гъос нижедаха, я кквелила гьеб бакъ, я кквеларила гьебха. ГӀадамазда как базе лъалеб гьечӀила, черх чуризе лъалеб гьечӀила, гьеб бици лъикӀ гьечӀищила дибирасе цин цебе. Хадубги гъос абулев вуго, Махачкалалде арав цуяв вачӀанила русулъе, гъос жинда абулев вугила Сайфуллагьин, жакъа гурони жинда лъачӀин ччугӀа ккуни бегьулареблъи. Щиб абун, имамасин тӀубараб хутӀба лъугӀизегӀан бицанин риба хӀарам, риба хӀараминав. Гъосда риба абулеб жо, риба ччугӀайилан ккун. Гьедин жагьиллъуда халкъги бакъ-муцӀ кквеялъул бицизе дибир лъугьараб махалъ, жеги цо дав тӀадегӀанаб бакӀалеги вахун, гъов дибирас тӀадеги жаназаялъул как баялъул къварилъи букӀиниле. Гьелъ нилъеда лъазе ккола авлавият. Жакъа нилъер унти бу, хасго молодой дибирзабазул нужеда авлавият лъангутӀи. Авлавият щиб бугеб? Цебе гьабизе кколеб цебе, хадуб гьабизе кколеб хадуб. Лъазе ккеларищха гъоб? Стройка гьабулеб бугони, цебе щиб хӀалтӀи гьабилеб, хадуб щиб хӀалтӀи гьабилеб? нижер стройбаталъул гӀадин гуроха. Неца вукӀана армиялда ругеб махал Хабаровскиялда цо медицинский цо здание балеб. КъачӀараб здание штукатуркаги гьабун, краскаги бахун, хадуб байбихьана къед бурлъизе, вентиляция лъезе. Ле, къед бурлъизе ккула цин, штукатурка гьабизегӀан, краскаги бахизегӀан, хадуб бурлъи битӀун букӀулиле. Гьеб ккула стройкаялъул авлавият лъангутӀи. Цебе щиб гьабилеб, хадуб щиб гьабилеб? Гьелъ нилъедаги авлавият лъазе ккула, цебе кинав вагӀза гьабилеб, хадуб кинав вагӀза гьабилеб, щиб жакъа къварагӀараб бугеб, сунде жакъа хӀажатаб бугеб. Ал базаргабазул кин букӀулеб? Сезон бихьун букӀула, гъозул ретӀел тукабахъ букӀулагури. Аптекабахъ ругел гӀадамазул кин букӀулеб? Аптекабахъ ругел гӀадамазул букӀула грипп щулел замани гриппалъул дару. Авлавият гьабу рекъараб гурищха? Гьелъ нилъедаги гъодинанго лъазе ккула, нилъедаго рекӀеде ккара-ккара жо, щибда гьазе цӀалун тере жамагӀаталъе, щиб макъам бачаниги бегьула азие. Гьединал цере ккара-ккара макъамалги рачун, нилъеца, нилъеда аманат гьабун тӀамун тарал гӀамал халкъ махсараде кквезе бегьилищ? Бегьули я бегьулари, бегьуларелъидал. Гьелъ гьединал жал гьаруге, вацал, дир насихӀат бу нужее гьебха. Щай къиямасеб къоялъ нужедасан Аллагьас гьеб тӀалаб гьабизе буго. Гьелъ гӀелмуялъе кӀванагӀан нилъеца нилъерго духовный чистотаги цӀунизе ккула. ЦӀунизе ккула. Ункъабилеб томалда ал-Имаму Гъазалияс хъодулел гьадин рагӀаби: «Ла тусадафу жавагьирул хӀикам», хӀикматазул жавгьарал ратуларила, фи къулубин, ракӀазул, гьия мазабилу шагьават, шагьаватазул цингиха мусурлъун жал сверарал. Ва малаибу шаятӀин, гьединго щетӀабиги хвадулел площадкалъунги жиб бугеб, авлахълъунги жиб бугеб. Ва ла ятазаккару илла улул албаб, гӀакълуялъул бетӀергьабазда гуруго, цинги батӀин-бацӀцӀадал гьезда гуруго жо бичӀчӀуларила. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб. Хадуб гьаниб Мухтасаралда ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: «Лианнал гӀилма», хӀакълъунго гӀелм, «хӀаятул къалб минал гӀама», гьеб бугебго рекӀел чӀаголъи, рекӀел чӀаголъи гьеб бугебго иле бецлъиялдасан, рекӀел чӀаголъи бецлъиялдасан. Ва нурул абсари, цинги гьединанго беразул нурги ккола гьеб, минал зулами, цинги бецлъалабасан, гьаб бецлъиялдасанха, гьаб бецлъалабасан. Ва къувватул абдани, чурхдузул къуватги ккола, цинги минал дугӀф, загӀиплъиялдасан, яблугъу бигьи, гӀелмуялдалъун чиги щула, гӀелмуялдалъун. Гьанисан гӀелму ккола, загьирги батӀинги кӀиябго рекъараб гӀелму. Цуяб гурони гьечӀеб гӀелму ккола, ай, цуяб бер гурони гьечӀев чиясда релълъун. Гьелъ загьир гьечӀеб батӀинги малъуларо, батӀин гьечӀеб загьирги малъуларо. Хуласатул адабалда хъвалелдасан ккола ният гьабун как бачӀого гӀелищила, дун цинги батӀинев вуго, ав ният гьабун чӀулев вуго цуяв. Как бачӀого гӀелищ, как ба ният гьабичӀого гӀелищ. Какилъ буго ният рекӀеда хурхараб иш буго, арканал фигӀлаби лугбузда хурхарал жал кӀиябго данделъизе ккеларищха? Кколелъидал, гьебги кӀучезе рекъоларо. Цинги, яблугъу бигьил гӀабд маназилал абрари, чи щулила гьелдалъун лъикӀал чагӀазул даражаялде ва даражатил гӀула, тӀадегӀанал даражабаздеги. Ва тафаккуру фигьи ягӀдилу биссиям, гьелъулъ пикру гьаби, биссиям, кӀал кквеялда бащад гьабу. Ва мударасатугьу, ай гьеб малъи, билкъиями, гьединанго къиям къасе сордо рорчӀиялдаги. Хъвартихьун ниж дарс босизараб махалъ, лъугьавги мугӀалимас, цинги лъугьа вукӀарав мугӀалимас, фатавал Хъвартихьунин хъварав АхӀмад-хӀажияс МухӀаммадица нижее, рахӀимагьуллагьас, Мингьажалъул кӀиго мухъ цӀалулаан. 15 километраялъ индал цо рахъале, 3 километраялъ пешком, дос абула нижеда ад-дарсу сатрайни والفكر يومين والقراءة ألفين илан умумузул къагӀидахъ. Нилъер щиб бугеб, баракаталъе илан лъулъу мачула, ахирал цинги доб баракатги щоларо, доб тӀехьги букӀула, эбелалъ гьабураб киниги щибго хъвай-хъвайго гьабичӀеб. Гьанже цо-цояз абула, цинги тӀохьода сверухъ тирухъ жо хъварма тӀей хвезабун бугилан. Хада нилъер умумул гӀабдалзаби рукӀунатила, шурухӀалги гьоркьор гьандагӀан бицат гьабураб тӀехь гури. Я. Цинги машина бусанани, машинада дунев ватанщина чӀурту бухьилас, лентабазе гӀунтӀун. Эмаха тӀехь букӀина асул сунцеракъа тукааса бусараб жо киниги. Элъ гӀажаибал чи руго нилъха, гьаб дуниял чӀухӀизабизе цӀакъ лъала, амма диналда хурхараб жоялъулъ кутакалдасан цинги нахъе ккарал рукӀула, гьедин бегьуларо. Диналъулъги гъодинанго бетӀер хӀалтӀизе ккола. وبه يطاع الله, гьеб гӀелмуялдалъун чи Аллагьасе мутӀигӀлъула. وبه يعبد, гьелдалъун лагълъиги гьабула. وبه, гьелдалъун يوحد, ай Аллагь цуги гьавула, ай Аллагьасе лагълъи гьабулев киниги. وبه يتورع, гьелдалъун чияс варагӀги цӀунул. ГӀалимчи берцин гьавула варагӀалъ. Нилъер цере рукӀарал гӀалимзабазул варагӀалъухъ нилъ гӀенеккидал яги нилъеца цӀалидал, хӀакъикъаталда нилъ нилъедасаго нечезе ккараб хӀал бу, дов цӀунарав варагӀги, дозул букӀараб Аллагьасукьа хӀинкъиги. ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъодулеб бу цо зулмучиясдасан тӀехь бачӀидал цо кӀудияв валиясухъе, лъабго къуялъ дос доб тӀехь бакъалда лъугьанила рагьизеги рагьун, доб тӀехьалда бугеб къасават нахъе. Жакъа нилъеда къасават щиб жуйлигу лъаларо, доб тӀехь рагьизе киб рагьулеб? Щиб жуйлигу лъаларо. Гьелъ гӀалимчи жив вукӀине ккола жиндир внутренний состояние, кьерхунищ буго, руцӀцӀунищ буго, батӀа бахъизе лъалев чи, гьемаха вукӀулаго гӀалимчи. Хъвартихьунив вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица абулаан досул вацас, сунцерахъа бицарав чӀаго вугев, 90 жив вахулев вугев, жив цо тӀадехун бугеб русдал цӀарги абун дове индал, дова кваначӀого гӀоларовги букӀун, дова кванайдал кӀиго къоя жинда гӀадамаз гӀадин берцинго вирдал гьарун лъугӀуларинаб. Вирдал гьарун. Гъодинаб состояние цӀунараб маха Аллагьас чиясе кьула, батӀиниябги лъай кьула Аллагьас. Гьелъ гъос нижее бицана, цинги шархӀ цӀалулаго, ГӀабдулкъадири Сафадиясул байтазда тӀад хъвараб, макьилъги вачӀун ГӀали СалтӀияс, рахӀимагьуллагьас, бергьарав Дагъистаналъул гӀалимчи, цо чанго дарс цӀаланила жиндие гъолъулин абун, макьилъги вачӀун. Гьебги кӀудияб жо гьечӀищха? Гъодинал рукӀан цере гӀалимзабиха. Гьелъ нилъеца кӀванагӀан варагӀалдехун кӀвар кьезе ккола. Гьеб бу Суратул Кагьфалдаги Аллагьас хъодулеб, بسم الله الرحمن الرحيم، فوجدا عبدا من عبادنا, ай, жив кӀиясдаго, Муса гӀалайгьиссаламасдаги ЮшагӀ ибни Нунидаги жинде лагъзадеридасан лагъ ватанила, آتيناه رحمة من عندنا, жиндир рахъалдасан жиндихъе рахӀмат рещтӀарав, цо-цояз нубуват абулев, ай, авараг вукӀанин абун цо-цояз, ай, цинги чӀехӀиял вализабаса чи вукӀанин абун. وعلمناه من لدنا علما, жиндир рахъалдасан жинца жинда гӀелму малъарав. Гурищха, Аллагь жинца кьун мавгьиба гъодинан кьун. Элъ нилъ рукӀизе ккола, цо дагьаб гъова рахъаласанги нилъее бутӀа щвезе хӀаракат бахъулелъун. وبه, гьеб гӀелмуялдалъун, توصل الأرحام, ай, цинги гӀагарлъиялда гьоркьоб бухьен гьабула. وهو, гьеб гӀелму, إمام, гьеб кколила имам. والعمل, гӀамалги, تابعه, гьелда нахъ билълъулеб ккола гӀамал. يلهمه السعداء, Аллагьас гьелдалъун илгьам гьабулеб талихӀ бугел чагӀазде, ويحرمه الأشقياء, къусараздасан Аллагьас гьебги нахъ чӀвадулеб, гьеб гӀелмуги нахъ чӀвадулеб. Амма Аллагьас илгьам гьабулев жиндие вукӀарав лагъасе жив гӀелму цӀализе лъугьиналдалъун, Мингьажалъул авалалда Нававияс хъвавухъе, радияллагьу гӀангьуяс, «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин» абулеб хӀадис, щив чи вугониги Аллагьасе бокьун гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьасила гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьулила, бичӀчӀи кьез ккани гъувехун гьидаят витӀизе ккеларищ гъо? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГӀелмуялдалъун лъала чиясда хӀалалабги хӀарамабги жо батӀа бахъизеги. Ал-Имаму Гъазалияс тӀасиял томазда хъвадулев вуго гьадинаб рагӀи: динияб иш кинабго лъабго низамалда бугила: гӀелму, хӀал, гӀамал. Гурищха? ГӀелму, лъай. ГӀелму лъай букӀарабги гӀоларо, чан вукӀулев тухтер хъалиядул зарал лъалев, амма жинца цуялда хадув цо хъалиян кӀумачулев вугев, букӀарасдаса лъикӀ лъалев гъосдагъо. Чан вукӀулев гӀалимчи, хӀадис рекӀехъе лъалев, цинги квегӀас щетӀангуни кваналарин абун, амма лъулъумачулев вугев гъосхъо, ланчӀияла бусун. Щиб кьелеб? Кьезе жо бугебиле? ГьечӀеблъидал. Щибха къварагӀули? Душевный хӀал букӀине ккола, гъов лъараб гӀелмуялъе жив вахъизавулев. ХӀал, ирада, къуват букӀизе ккола. Гьемаха гъоб хӀалалда тӀад балеб жо бу гӀамал. БичӀчӀана гури. Жакъа нилъер гьаб ахирал къарнабазда умматалъе ккараб унти ккола, гӀелму батӀаяхъа чӀана, хӀал батӀаяхъа чӀезабизе лъугьан. Гьебги диналъул тушбабаз гьавураб жо бу. Цин бусурбаби рикӀкӀана, ГӀусманиязул халифат къутӀ-къутӀун хадуб, хадуб байбихьана дин къутӀизе. Дин щиб жо? ГӀакъидайин гьабун, шаригӀатин гьабун, тӀарикъат тасаввуфин гьабун, лъабиде цо чиясул лага къутӀани чӀаго хутӀулигъав? ХутӀуларелъидал, гьелъ лъабабго цадахъ букӀине кколеб жо буго. Гьемаха лъугьана жив-жив чи жинди-жиндира бицизе. Жинди-жиндира бицизе. Цояв лъугьана, валлагь, гӀакъида гьечӀони чи хев чи ващего хварав вуго абун. Цояв лъугьана, валлагь, шаригӀат лъачӀунани гьеб букӀула пуланабин абун. Цояв лъугьана, цинги тӀарикъат гьечӀони, цинги хаб кинабго хвана абун. Кинабго гъула лъабабго цадахъ гьечӀони. Лъабабго цадахъ букӀине ккеларищха? Кколелъидал, гьелъ иманги къварагӀула, исламги къварагӀула, гъоб кинабго камил гьабизе, ихӀсанги къварагӀула, ихӀсаналъул магӀна ккола иткъан, жо мухӀкан гьаби. Иткъан гьечӀеб махалъ, гӀакъидаялъулавги лъугьула гӀаршалдасан бахӀсал гьаризе, гӀемераб гьеб чӀалгӀиялъ интернетал бахӀсал мех-механеца гӀундулги бералги рахчула. ТӀукӀачӀи жо цого жо бухулукӀун. Цинги шаригӀаталъул бугониги лъугьула гӀиси-микъинаб жолда рекӀарун кӀвар бугеб, долдехун жеца мугъ базе. БичӀчӀулев гури? Гьелъ гъобги нилъеда лъазе ккола, гьелъ иткъан букӀизе ккола, иткъан бугони кинабго берцинго рахӀаталда ула. Гьелъ нуца лъабалда кӀванагӀан данде лъабе, нужее баракат жоялъулъ букӀизе къварагӀанан. Цуяб гьечӀого цуябги букӀулар. Ва амма мин хӀайсул гӀакъл, гӀакълуялъул рахъал абун. Масалан, гӀелмуялъул бицулагоха, фалайса тухфа фадилатул гӀелм, гӀелмуялъул хиралъи балъго гьечӀо. Из бигьи алвусулу илаллагьи тагӀала, гьелдалъун бугебгуйила Аллагьасде щве. Ва ила къурбигьи, гьединанго Аллагьасде гӀагарлъиги гьелдалъун бугебго. Ва ила живаригьи. Ай, живаралъул магӀна гьаниб кколаро, жакъа дун фуланасул мадугьалихъ вуго абураб магӀна, гьаб ккола магӀнавияб хӀудур. БичӀчӀулев гури? Даимияб хӀудур, ан таъбудаллагьа кааннака тарагьу, дуда гъов вихьулев гӀадин дуца, постоянно Аллагь духъ балагьун вуго гӀадинасеб хиял дур лъугьи. Гьеб махалъ гъав чи хӀинкъула малейший жо жинца гьабиз. Кин? Цо машин бачулев чиясда лъалеб бугодани жив радаразда гъоркь вукӀи, малейший жо, жив кквезе вукӀи, тӀуцабесего постала чӀехӀе-чӀехӀиял штрафал тӀалъезе рукӀиги, гъов чияс машина кин бачулеб? Гьелъ нилъеца жакъасеб къуялъ, нилъеца цӀаларалда нахърилълъун гӀамал гьабунгутӀи ккола, нилъеца бици гурони, ан таъбудаллагьа кааннака тарагьу абулеб, гьелъ нилъер гъоб хӀакъикъаталда цинги-ха камиллъунгутӀи. Ва ин лам такун тарагьу, фа инналлагьа ярак. Дуда гъов вихьичӀониги Аллагьасда мун вихьулин абулеб жоялъулъ нилъер кӀалалъ аби гуруго хӀакъикъат гьечӀолъиялъги. وهو السعادة الأبدية, гьеб гӀелму бугила абадиялъулго сагӀада. واللذة السرمدية, гьеб ккола абадиялъулго лаззат. Гьаниб абадия, сармадия абуна, кӀиябго батӀа-батӀияхъа магӀна цо куцалъ бачӀулев вугони ще, щегурелъа тавтология гьечӀого букӀин. ГӀурус мацӀалъги тавтология беццулар. التي لا ينقضي آخرها, гьелъул ахир лъугӀун кколареб. ففيه عز الدنيا وسعادة الآخرة, гьелъулъ бугила дуниялалъул тӀадегӀанлъиги, гӀелмуялъул тӀадегӀанлъиги, وسعادة الآخرة, ахираталъул сагӀадатги, гьеб ккола нилъеца букӀине кколеб куцалъ, гӀелму нилъеца цинги Аллагьасги аварагасги бихьизабураб куцалъ хӀалтӀизабулеб бугунани. والدنيا, дуниял, مزرعة الآخرة. Дуниял кколила ахираталъе нилъеца бекьабиги гьабулеб бакӀ. Ай, дуниялалъул рукъу долларал рукӀулел киниги, ахираталъул рукъалъулги къварагӀиларищха доба лъикӀаб гӀамал? فالعامل بعلمه, гӀелмуялдалъун гӀамал гьабурав чи, يزرع لنفسه سعادة الأبد, абадиялъулго сагӀадат, талихӀ жинца жиндирго напсалъе бекьулев чи ву. بتهذيب نفسه, жиндир напс жинца бацӀцӀад гьабиялдалъун, وأخلاقه, ахлакъалги рацӀцӀад гьариялдалъун, على ما يقتضي العلم, гӀелмуялъ тӀалаб гьабулеб куцалда. Гьаниб цӀакъа рагӀи бу, цинги Хаваризмияс жиб рехсулев вугев. Хаваризми машгьурав гӀалимчи ву, досда цӀехолеб буго инсан щивинаб. Инсанха. Дос абулев ву: «إذا كان الإنسان ذو أخلاق», инсан вугунани ахлакъазул бетӀергьан, فهو, гьев цо вугилаха, цо единица. «وإذا كان الإنسان ذو الجمال», гьанже берцинавги вугунани инсан. Ну, берцинлъи искусственный гуревха. Цояс цӀехолев нижеда, дов цинги культуристлъун вахъизейила, цо хасаб порошок бугила, цинги хӀалтӀизабулеб мускулал рачӀи дов бегьулевищилан. Цинги гьанже гӀанкӀвазе гьабурале гури, уколал гъо пунцӀезе гӀадамазегищ гъолариле, гьеле гури. Гъозеги гьабулареванани. Гьелъ ذو الجمال فأضف إلى الواحد صفرا, гьелда тӀаде нуеца ноль добавить гьабейила ахлакъазда тӀаде. Гьеб ккола 10. وإذا كان ذو مال, буцӀцӀул бетӀергьанав ватани, أيضا فأضف صفرا آخر, цоги ноль, 100. وإذا كان ذو حسب ونسب, тухум кьибил бугев ватанани, فأضف صفرا آخر, цоги ноль, 1000. Амма وإذا ذهب العدد الواحد, авалалда бугеб ахлакъал, إنما الأمم أخلاق, АхӀмад Шавкъица абухъе, умматал ахлакъал ругила, إذا ذهبت أخلاقهم ذهبوا, жодор тӀабигӀатал индал жал улелха. Цинги гъоб ахлакъ абули единица цебесе арма гъов лъугьулила нолал, щибго къиммат гьечӀевха. Къиммат гьечӀевха. Гьелъ кӀванагӀан чияс ахлакъазде тӀаде кӀвар кьезе ккола. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: «بتهذيب نفسه», жиндирго напс бацӀцӀад гьабун, «وأخلاقه», ахлакъалги рацӀцӀад гьарун, «على ما يقتضيه العلم», гӀелмуялъ тӀалаб гьабулеб куцалда. «ولغيره», цинги ха, жив гуресеги أيضا гьединго, цинги أيضا гьединго بالتعليم малъиялдалъун. Цинги يزرع لنفسه, дубе гӀатфу гурищ кколеб? «ولغيره», жив гуресеги жинца бекьи-беги гьабулев, بالتعليم. يزرع, жинцаха, цинги заргӀ гьабулев кколилаго, سعادة الأبد, ахираталъул талихӀ, فإنه يهذب أخلاق الناس, гъовгила жинца гӀадамазул тӀабигӀат рацӀцӀад гьарулев. Амма живго вукӀине ккола вацӀцӀадавлъун, ще, гӀарабазул къагӀида бу: «فاقد الشيء لا يعطي», жиндиего гьечӀес чие кьоларин абун. «ويدعوهم بعلمه», жинца цинги гъолги ахӀулев жиндир гӀелмуялдалъун, «إلى ما يقربهم إلى الله تعالى», гъол Аллагьасде гӀагар гьарулев жоялде. Жинца гъолги ахӀулев. ГӀабдураззакъ ХӀалаби абун вукӀана бергьарав гӀалимчи Дамаскалда, цинги ункъуй лъарав, гьадинан сурсудилаго цӀалулаан гьев чияс жиб-жиб къуйл дарс ХӀашияту Ибн ГӀабидин маркӀачӀутаса бугулиде щвезегӀан. Къуялъ Масжиду Амавиялдаги вукӀулев вачӀанщинав чиясул махражалъухъ гьанеккун вукӀана Шайхул Къура абулев чи, хвезеги жив хварав, Аллагь абулеб рагӀуда тӀад килищги лъун. Хвезеги хварав. Гьев чияс абула, щуго-анлъго нух анцӀ-анцӀ томалъул ХӀашияту Ибну ГӀабидин рагӀалде щвезабунила, цоги дарсал малъичӀого. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсал цӀалана машгитахъ 50 суналъ. Гьелъ абула, чи ругьунаб жоялда холила, хвезеги хвана жив дарс цӀалулев вукӀун вугеб хӀалалъ. Дарс цӀалулев вукӀун вугеб хӀалалъ хвезеги хвана. Гьадаб кьвагӀанхъиялда гьоркьоб рагъ улаго рагъул майданалда дарс цӀализе ккани къвакӀи къварагӀулари чиясе. Чанго постаздасан гурин дарсиде чиги рачӀизе рес гьечӀеб. Я охранаби гури, я щибго гуреб. Гьединан цӀалараб буго рахӀимагьуллагьас дарс щибго нахъе къачӀого, цо дарс гуреб, анкьа жани кӀиго дарс чи Масжидул Иманалда, цоги-цогидал машгитахъги дурагьаниги кьулеб дарсал малъичӀого. Дарсал малъичӀого. Гьелъ нилъерги цо даб яхӀ букӀизе ккола, анкьида жани цӀалулеб цо дарс, дуца цӀаланищ, цӀаличӀищ, щай дарсида вукӀичӀев, щиб гьабичӀев, гьедиган чи рукӀизе бевлила. ХӀакъикъаталда дарс камизе букӀизеги чиясе бегьуларо. Анкьго сунал жани жеда гьесул камурал дарсалги лъаларо, нагалъун камулеб бугунани анкьица цебеги лъазабулан, ще дозул низам букӀула. Нилъер гъов низам гьечӀолъиялъ къасе лъазабула цо жо, радал ине ккула. Гьелъ нилъер гъов цебехунго лъазабун букӀизе ккула, нилъеца цоцал программа хвезабичӀого букӀине, низам хвезабичӀого букӀине, низам хванани дин хула. Ще? Дин, ад-дину ан-низам, дин ккула низам, какил гӀуж, къуй щуябго балеб. Нилъер гӀадин гуреха жиб-жиб машгидалъул жиндир-жиндир как ахӀи. Гуриле? Цинги низам, ГӀарафа мегӀералде чӀеялъе низам, закат бахъиялъе низам, жиб-жиб жоялъе низам, кӀал кквеялъе низам, низам хванани дин хула. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ нуж ругьунлъи кӀвана нужеца низам цӀунизе, гьаниб цо кӀиго рагӀиги хутӀулев, нилъеца тема лъугӀизабун тела цинги. كما قال الله تعالى, Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе, بسم الله الرحمن الرحيم، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة, дуца ахӀейила, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал Аллагьасул диналде Къуръаналдалъун ва гьединанго берцинаб вагӀза-насихӀаталдалъун, وجادلهم بالتي هي أحسن, мунги вукӀайила дуца доздехун, цинги мужадала, къец гьабулевлъун лъикӀалдалъун, лъикӀалдалъун. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. فهو, гьевги жив вукӀун, يدعو الخواص, жинца хавасал ахӀулел билхӀикматалдалъун. والعوام, гӀаммаб халкъ بالموعظة, вагӀзаялдалъун. والمعاندين, мугӀанидунал данде чӀулел чи билжидалалдалъун. Жидал ккола гӀакълиял. Цинги жал нилъеца хӀалтӀизарун, коммунистазехун гӀакълу хӀалтӀизабун, ще доз инкар кколеб Къуръаналда гьадин бу, хӀадисалда гьадин бугун гаргадиялда абула, гӀелмул муназаралда мусадара абун. Гьеб биччаларо. БичӀчӀулеб гури, гьеб биччаларо. Дос инкар кколеб жоялдалъун мун вачӀизе бегьили, дос къабул гьабулареб документги босун вачӀулев 50 нухха довго бихьизабизе. ГӀакълуйищ, рачӀаха гӀакълуялдалъун. Гьелъ Къуръаналда жаниб къурайшазул мушрикуназдехун Аллагьас хитӀаб гьабулаго гӀакълуялдалъун гурищ кӀалъараб? ولو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Гьеце цоги. فهو ينجو بنفسه, гъов жив хвасарлъула цинги жиндирго нафсалдалъунги, وبغيره, цогидавги гъос хвасар гьавула, وهذا هو كمال الإنسان, гьаб бугила инсанасул камиллъи. РечӀищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьаб нилъеда битӀун бичӀчӀизе, нилъеца кӀувухъе гӀамалги гьабизе, нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб бу, والحمد لله رب العالمين.